Ekko sadharon manye bul gorana, aro ekko dangor manye, lega pora pacche manye, influential manye bul gorana, jamin asman ka antar, agaj padal bebodan, sodo gune bebodan. Ekko sadharon sigon manuj jokke bul goribo, bojong ham goribo, mistake goribo, tar se bul gorede senor effect-an olode tar bana reaction-an goro bidire simito tai. Bai ek di poribaror bidire, bai hudummo tudummo hoyekko poribaror bidire simito tai. Ekko manuj joto lega pora paribo, joto dangor obo, joto influential obo, jokke bul goribo, toto marattok gore. Somaj, adam, jado bidire, culture-o bidire goda effect gorede, ini olode sej gorede. Senotte je hono ekko manuj dangor podot uttegoi, dangor jagat uttegoi, sei man sonman, sei bor jaganot bocchegoi, tattun balokkani duties ar responsibilities thai, gyan buddhiye thana dorkar. Mui je ekkan ham gorim, ei jinissen je bana ekko poribaror bidire simito no thai, goda adamor moddhe, somajor moddhe, dhormor moddhe, poribaror moddhe ibene lembai ei bojong iyegane somajcho borbad jai oi. Senotte gyani gunigonottun, borjonottun, ago jonomor punyo phole dangor oye, influential oye, lega pora pare. Okay. Kintu mui je haman gorongor, mui je bhulon gorongor, onek somoyot bhulon bhul guri jananar sotteyo nije ego-ganore bej degebatte, important dibatte, nijo mogoramigan ar ongora pidebatte, oneke manye je bhulon bhul hobor panar sotteyo guri jandoi. Karon ego-gan bej important, tarar ego-gan thigi tha poribo. Ei dhoronor manuchchore, somajchore, jattore, society-bore, dhormoganore goda sej guri pelan. Ar joto influential dangor manuj, lega pora powerful manuj obo, bhul gorile toto danger, aro igun toto bej aro manuj no doran, igun hosto igunore bujode yo. Manuj jona onde bo tarattun, tenga poijer bol agede bo tarattun, khomota agede bo tarattun, lega pora agede bo tattun, moi dadede bo ekkena dat lamba de bo. Igune manuj no doran. Ekkere corona virus-e doli nejai para somaj, society, manuchchoror, manjor society, dhormo hormo bek sej guri pelani. Ei dhoronor ogyani manuchchoror darai aro bej jadi jadi somajcho tole poregoi, tole poregoi, tole poregoi. Gorib manuj lega pora no jane, phul bedon, te bile settoman influential noi. Ei dhoronor manye onek somoyot tarattun dor bej thai, mistake gurileyo. Igunore action lode jud oi. Tarattun je ekka doran thai, mottun tenga poije nei, mottun bhat pani nei, mottun buddhi, gyan buddhi nei. Ei jaganot bajilegoi, omuk ainot bajilegoi, omuk bipottanot bajilegoi, hingiri soremboi, mane mokko side thai, tarattun bekkani side thai. Tenga poije bola manuj, jone done manuj, edokke lega pora pacche manuj. Igune jokke durdanto paji ham guribek, harare no doribak, sok lamba igunottun. Edokke gurinei dadal igun ekko ekko. Jar phole igunore action lode hoito, igune tenga poije power, tarar duniyar lega porar power, hoto kisu dhon dolotor power, rajnitik power, khomotasali manuj, tara senire use gurinei, misuse gurinei guri, je bojong haman guri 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 jandoi. Igune manuj no doran. Igun mogorami bodadi. Ye tara iyen tara guribek. Bul, iben doi somajcho nostor. Bul, iben doi bile dhormogan nostor. Bul, iben doi culture nostor. Manuchchoror morality nosto oi jalloi mor ei bojong hamanor darai. Iben bujonar sotteyo nijo ohongkaran, mogoramigan, ekgemme bodadigan jehetu bej important igunotte. Bul onar sotteyo tara tenga bole, rajnitik bole, duniyar bole, buloni je bar bar guri jebakkoi. Ei dhoronor manuj ekko ekko somajor moddhe cancer. Ei dhoronor manuj somajor moddhe ekko ekko virus. Ei dhoronor manuj somajor moddhe ekko ekko poja horobi uno dokke, poja iye dokke. Jen nahi gom horobigun jot agon, gom iyegun jen agon. Poja horobigun ekko jodi poja horobigun sot thai di oi bajili, goda baigunore pojei pelai oi. Ei thik sedokke somajjore pojei pelan igune. Igunor ohongkarani, igunor oggenani, ego-gani mui paronge, hi no patto, mui gorile hi obode edok, hi mo ugure hudu jebede tui? Ei ohongkaraniye somaj, dhormo, society, jat, munissoror moral ekkan behavior bek nosto guri de. Senotte appeal, dangor podot bojiba jai, mane sun mane oi ai, influential oi ai. Ibot je mui bocchong, ibenor darai mor somajcho borbad no jedo, dhormoan borbad no jedo, munissoror niti brosto no odo, more sine se munissoror porana keng tangor para no odakko. Somajcho kolonko no odo. He, uyobo pholona gorer, tare hi guri parode? Sokkene manye example dede juttan, aro bej somajjore dikke sikke dede hoitto. Pholona omukke edokke edokke gorette, tare do sei ago. Omuge somuge manyo to gurittale edokke edokke gollode, tare hoi hi guri parotte? Edokke example didi tole tole aro manye paillebak, tole tole aro manye paillebak. Ei se influential dangor khomotasali munissorbor bojong hamani dei dei, sinittun dei dei manuj influence on, senire upoma didi manjore control gotte hoitto oi, sikke dikke dede hoitto oi. Sei bojong munissore proman didi sibere dei dei. Ei more hitte gorotte, pholonare gorogoi na, te do mottun hakke gocche. Tare do hissu guri no paro, ainno hi bana mottei na, pholona edokke edokke gorette. Edokke guri manye borbad jandoi, iben oyo logic-o. Senotte ei bor manuchun jokke mistake guribek, ekko ekko virus igun, ekko ekko hajor, ekko ekko poja horobiguno dokke oi jandoi. Somaj, dhormo, society goda sej oi jai. Senotte dangor manuj o, dangor manuj o, dangor manuj o, tenga bola manuj o, powerful bola manuj o, ei moitrigan mo mono bidire age. Hintu sei loge loge siloban manuj o, dharmik manuj o, niti binoy paleye manuj ogoi. Tomar gom hamani, tomar gom sikke dikkeni sene se ekko somaj, jat, dhormo, hormo jene prerona pai, inspiration pai, monobol pai. Tomar bojong hamor darai, hodar darai, bojong holomor darai, behavior-ot, bojong ekkan beboharor darai somajcho borbad no jedo. Ei jinissan sob somoi hiyel rageba. Senotte nijo ego-ganore, ohongkaranore, ongora pidena, ujudi mui parong sodori, ei jinissanore important no dine. O, nijor sikkeganore, dikkeganore, mot darai je mo tole tole. Hudukko manuj je gom ham golle influence oi jandoi, bojong ham golle somajcho je borbad jai oi. Ei jinissan babine oi gom haman guriba, bojong haman iri diba. Aro ekbar repeat gorongor. Somajot sigon sigon manye bul gorile jettoman hoti oi, sittun soto gune, hajar gune hoti oi. Dangor dangor lega pora pacche influential manye jokke bul guribak, jat nosto oi, dej nosto oi, dhormo nosto oi, culture nosto oi, society, somaj nosto oi. Igun ekko ekko virus, ekko ekko poja bigun igun, ekko ekko mane ruge docche ei dhoronor porsallo somajor moddhe igun, somajor moddhe ekko ekko porsallo igun. Senotte je sil palai, je niti palai, je binoyi, sibere important do, sibere sroddha goro bej gurinei. Je manuccho somajore dhongso gorer, je manuccho darai somaj nosto oi jalloi, dhormo hormo society nosto or, ibere settoman important dena dorkar nei. Siloban bektire gurutto do. Bek poran bolar mongol o.